Cara ngalahin cincin macan itu ada gak sih, Pak? Gue sih sebenarnya cuma tahu sejarahnya doang, Di. Kalau penangkalnya mah gue belum tahu pasti. Jangan degik jadi orang, nonton doang, subscribe lah sekalian share-nya. Jangan pelit like-nya. Mata lu buta ya? Lu nggak lihat ada orang di sini? Injek injek baik. Buset, gua kira bangkit lagi ngapain tiduran di mari? Ah, lu bikin gua kaget bae lu. Udah turun ngapain lu berat? Lagi ngapain sih lu siang-siang tidur di mari? Di rumah lu kagak ada kasur apa? Gua tidur di mari gara-gara Sandy nih. Lah, emang lu diapain sama si Sandy? Gua pingsan ribut sama Sandy. Eh, sekarang hari apaan sih? Hari Selasa. Hah? Hari Selasa. Dari Minggu gua di mari. Berarti udah 3 hari dong gua di sini. Iya kali. Untung aja lu kagak ada gondol macan. Ya, iya serem. Ya iyalah, kata kita mau nyari ikan. Ngapain di mari? Heh, lu bawa motor nggak? Hah? Jalan kaki gua. Hah, baru mau minta anterin gua. Hati-hati lu ketemu Sandy, dah gua pulang. Ah, Sandy. Ada apa dengan Sandy? Ayo ke jalan. Ayo. Ketemu lagi kita panggilin lah. Enak kita zaman dulu. Cobain jalan. Males nih lah, males nih. Wah, enak aja lu mau jalanin gua kan lu. Hah, tahu aja lu. Lu jalan-jalan lah. Ya, sabar ah. Mana ya Jair sama Gabus ini kagak dapet pisan ini ya? Gila lu ya Sandy ya, main tendang-tendang baik. Sparring dulu sama gua. Eh, bukan waktunya latihan, Sen. Sekarang, Sen. Kalau gua ngapa-ngapa lu mau tanggung jawab, Sen. Justru gua mau lu ngapa-ngapa. Ah, aduh ngapa tuh, Lang? Diapain sama Sandy? Ayo kita lihat. Ayo, ayo. Gila lu Sen ya, temen sendiri mau lu siksa. Lu ngapa tuh? Lu ngapa tuh? Lu mau apa, Dul? Lumayan nyesek, untung lu dateng. Gua nggak takut lawan lu bertiga. Maju lu semua. Ayo, Lang, kita kasih pelajaran nih bocah. Lah, gas ayo. Untung kan gua apa? Nah, saya ketemu Sandy, Pak. Hah? Dia minta kopi. Iya. Lah, kok galak banget lagi. Saya sempat ngadu hantam sama dia. Dulu baku hantam. Iya, baku hantam. Iya, sama gua juga tadi ketemu Sandy. Dia pakai cincin macan ya? Iya, Pak. Tadi ketemu, Pak. Eh, ketemu pakai cincin macannya, Pak. Ah. Yaudah, sekarang gini aja nih. Eh, kontekin bocah, ntar malam kita latihan. Ya, ntar lu WA-in aja, lu teleponin kayak pokoknya. Ya, kita kontekin bocah biar ntar malam latihan. Ya, Ya, Pak. ya malam biasa. Ya, pokoknya kayak gitu ya. Di sana. Ya, Bang. Gua pulang dulu ah. Awas, bego. Woi, buat laki-laki. Dua kali baju gua bau amis nih. Balik. Halo. Waalaikumsalam. Kenapa? Oh iya, jam berapa? Oh yaudah, oke siap. Gak usah dia, lagi sama gua. Iya. Ya ntar gua bilangin dah. Oke. Salam. Kenapa, Boy? Ntar malam kita latihan. Jam berapa? Ya, biasa. Oh, iya. Pak, Oh, ya. gimana selanjutnya buat ngalahin si Sandy? Cara buat ngelepasin cincin macannya? Iya, Pak. Bapak lihat sendiri kan kemarin si Sandy. Iya bener Pak, emang si Sandy kemarin tiba-tiba nyerang kita Pak. Oh, jadi si Sandy yang mau ke Semarang? Hidung lu gendut. Ah, lu gimana sih, Mak? Orang nanya juga malah bercanda lu. Ya kalau lu mah diajak ngobrol lah kagak nyambung. Kuping lu makanya ini sumpelin. Siapa yang disumpel sih? Ini kopok. Masuk sendiri. Jadi gimana nih, Pak? Ya udah sekarang gini aja, kita latihan ngatur strategi. Oke, sip. Oke, Bang Jempol. Mak, ntar lu pas masuk si Sandy, lu pokoknya yang ngelawan, yang susahnya atur strategi gimana caranya megang kaki, megang tangan, megang badan. Gue sebenarnya ada Mak cincin sama kayak gitu, tapi itu macan putih. Dia agak susah emang dibanguninnya. Nah itu bapak ada. Kemarin saya tanya katanya kagak ada solusi. Ya gua takutnya kan ada Andi, ntar malahan jadi takut ada rasa iri, takutnya gitu. Makanya bukan apa-apa, takutnya nggak bisa ngandalin juga, ntar malah jadi beban juga, jadi masalah baru kan jadinya. Terus sekarang gimana ini Pak? Sekarang gini aja Mak, besok siang gua ambilin cincinnya ke lu, nanti lu pelajarin tuh di situ tuh. Ya, pokoknya gimana caranya biar macan itu bangun, ntar nyatu dah pokoknya, ntar lu rasain dah perbedaannya kayak gimana. Gitu, sekarang kita pulang dah, udah malam yuk, istirahat. Kan enak udah mancing segar.